guys, nah ini aku akan mengenalin squishyku yang part 2. So jadi ini aku juga belinya juga nggak terlalu banyak, tapi slow sedikit. So jadi ini lanjutan yang kemarin ya guys, yang unboxing yang belum aku buka. So jadi let's get started. So jadi ini punya kartus juga isi squishy. So kita akan buka, tapi ini nggak ada plastiknya ya guys, tapi nggak apa-apa, jadi kalian bisa kenalin aja. Yang pertama adalah ini, aku nggak tahu namanya apa, tapi yang penting ini aku udah beli, juga nggak terlalu slow, maafin lagi dicas. Nah ini kayak gini. Slow. Ini kita slow banget ya guys. So yang kedua adalah ini blimbing. Aku belinya di PRPP. Ini juga ada apanya, kayak senyuman gitu. Nih, ini kayak ada senyuman. Ini aku belinya warna kuning. So jadi kita akan memencet ya. Slow ya guys. Slow. Nah ini aku belinya juga agak mahal. So jadi ini yang ketiga adalah ini Hello Kitty. Aku tadi baru beli, tapi yang gantungan. So jadi ini aku kayak kue cake gitu, tapi warnanya Hello Kitty, ada bunganya. So jadi kita akan mencetnya. Slow. Ini kayak gini. So jadi ini udah kayak gini. Slow ya guys. Nah yang keempat adalah ini kayak biskuit gitu. Nih juga ada tulisan Jepangnya gitu, aku nggak ngerti, tapi ini aku warna pink, jadi sukanya aku warna pink. So kita akan terlalu slow ya guys. Nah yang kelima adalah nah ini baru beli mangga, tapi slow banget ya guys. Nah ini pokoknya kita akan membuka, dan kalian bisa subscribe di bawah ya guys. Judulnya ready. Ini kita akan mencetnya lagi. Ini aku nggak buka karena ini masih kayak baru gitu. Slow banget ya guys.
slow banget. Nah, yang keenam yaitu ada maaf guys, agak lama soalnya ini aku lagi nyari yang belum peach. Nah, ini aku beli Kak. Nah, ini aku beli di kawaii squishy ya guys, ini kawaii squishy. Nah, ini kayak gini jadinya. Bisa kita pencet ya. Slow banget guys. So ini ya guys, ini aku peach, belum peachnya yang jumbo. So baunya kayak peach gitu, slow juga. Nah, terus yang nggak tahu pokoknya gitu. Ini ada kayak apa ya guys, kayak burung hantu gitu, tapi ini warna hijau, matanya juga agak belok sedikit, ini kayak ada pucungnya gitu. Dan juga slow ya guys. Ini slow juga. Ini slow, so jadi ada ini baru tapi kecil, tapi slow banget ya guys. Ini aku gambarnya kayak anjing itu, warna pink juga. So jadi kita akan slow banget ya guys. Slow banget. So ini paling kesukaanku, favorit. So yang ke berapa nggak tahu, ada ini I love fruit. Ini I love fruit. Ini juga slow. Kita akan slow banget ya. Nah, yang ke berapa nggak tahu, ini ada ya guys. Nah, di sini juga ada tetayaki. Ini aku warna pink juga. Ini yang masih kecil tapi slow banget.
ini. Terus yang ke itu atau pokoknya gitu, tapi ada sendal. Ini kayak sendal gitu, bisa dipakai juga. Ntar ya guys, kita pakai. Yeay, kita bisa dipakai guys ternyata. So ini selalu juga pakai yang kuning. Ini selalu banget. Nah ini selalu juga. Nih. Bentuknya kayak gini. Slow banget. So, jadi kalian bisa komen di bawah dan subscribe ya ke teman-teman kalian.